Lungdam um mama, lunglhai um sel ti di na. Lamka lang ho, kalung adam sel e ti ho. Jam chun, kalung alhai sel in ka um ta u. Chun, kilungkhat tah a pan la khom jing ding in jong, Pakai min kan ti nom in, Pathen in damna eipeuvin, natong thei, sum le pai, i kihinsona dinga angaicha sum le pai, kilo thei in jong, kibukim sel nei koiuvin, chule, hiche lungput nei pumin jong, thanom tah in pan i lauvin, dammo veisetna aum teng le, akah le, ahok tah a, na, lung lhadai tah a, um le kom jong um ji ding ka ginchat jongle, Pathen in eidalhah pouve, eiumpi jing uve ti hepuma, thina lunggel tamjo pelut a taona toh thua, tamna lah u hi aloupi mama jengin, chulai a, keini kahung ding ham hi, kavangpha hon e, Pathen in phatthei naboh jing in tin phat dang dang teng jongle, i nam sung u, insung mi hung kholjin le ho dinga jong nasatah a lungmon konna, phatthei konna insung hi dingin Pathen in phatthei naboh jing hen ti chu kei a wish pha penpen kahin pehna hiche chu hin tin, ka in hei ti jong, ama jong kipah mama jengin, kei jong kakipah in, nangho jong nakipah uvin, masanga chu YouTube dunga jong kakimuto kah kah le nasa ho chu, audio a jong nana ja kha ding na, tu chung kimuto uvin, hitabang kimuto thei lou jong Pathen a kona hin, Pathen thangvahna pekhom uvin. Keini jong nangho dingin jong hung tao uvin. Nanghon jong kei ani dingin jong taona nanei peh diu kati na. Sunday ni le ibon uva jong hung kikhom khom talou mai thei ding ahi. Ajeh chu adon bana hung jeh a chu. Chomlam tah a sei dia chu. Manipur a, Kangpokpi lang iti le nahet diuvin, hiche sunga chu Gangpijang. Gangpijang chu, eiho cultural dance ho, chule kut ho na, hiche jouse hung kipatna kho chu kihin, eiho Haokip sunga dinga jong, Pelmoh te, Telvum te, bana pa na. Pu Haokip sunga aneo pen Tellang, Pu Tellang cha nga aumin, Chungphut, Telvum, Telmoh, Mangvum, Songvum aumin. Pu Telmoh sung chu akihin, kum le lha in inaopa hijongle, Khankhodol a chu upa pen ahung hi kit uvin na. Keini dingin jong lungmon um kasah in, chun ka inneipi hile, Lamka langa Sangaikot lhang lang, Hengehgim pa ho school ana kai le Sangaikot a te, Koma Mongbung lasa minthang Pu Manglun na, ama nao ahin, ama jong aneo a pat a la sa. Tua jong jinei jou geiya kei toh jong kahung kichen toh kilhon a chu la thei kham kham a sa jing a chu hinkho kaman ahin, keiho jong katam uvin, family ahinla, tua hi pasal kei bou kahitan, kei toh ka inneipi, Pathen in kanu le kapa, adeh a kapa, ama ministry bolna dinga, ana phudohsah school, high school khat kanei in, hiche chu kavet khom. Gal ahung hile, kichina, buffer zone kiti, front line a kium ta, Saikul lhang a dinga, Meitei toh akigi a kho chu keiho khosi ahi ta. Gal lai a chu keiho kho jong chu kihal le dinga chu ilunga jong um ta na. Hia chu la lhang a mei akai ti kasim lou. Gal lai tah a, Pathen in ikho venbitna dinga taona la, hiche khu tuchung gal a kona chu. Pathen lungset in tuchan hi aboi pon, aboi lou vang chun, eimi kho tampi kihal lai ta chu. School chapang tampi kai talou. Masanga chu 700, 800 lang pha chu tua. 110 ham bou. Kimu ngah thei lai kit lou na. Hia chu genthei tah chu Pathen natoh kha ta chu pan. Pathen thu jal a chu chulai a conference kihung jao ti ahi chu. Kimoh cheh cheh lou ding a KWS um a Singapore, Malaysia kikhom te tia chu. Ka inneipi nasatah a. Pathen in lamkai ho lungsunga jong chance kana simin, chujou in Bible College Bangalore a BD kum li kasimin, Delhi a jong KWS a pastor in jong, assistant pastor in kapangin, chuche chu England a Manchester a jong pastor natohna kum li le keh a toh kaumin. Hijeh chun hiche chu ministry langa nasatah a ki-involve kahin. Kaineipi jong M.Div Churachandpur a ajouvin, music jong Bombay a ana jil ahi jeh chun tutun government a music teacher in jong amangin na school khat a aja.